tego domku bliższy. Jeszcze dziś, pijemy w naszej babci wiosny. Majcie Bartanowe i bohater. Jeszcze dziś. Pijemy naszej babci pieska kostka, pożądane naszej babci tylko smoka. Jeszcze dziś. Pijemy naszej babci złote zęby i zrobimy naszej babci dupę z gęby. Jeszcze dziś. Przepijemy nasze babci grube łoże. Otóż babci kiedyś dziadek już nie może. Ani nikt. Przepijemy naszej babci wszystko z domu. Przepijemy naszej wiosny pokryjomu. Jeszcze dziś. Zabierzemy naszą babcię do Krakowa. Niech zobaczy kawał świata stara krowa.